mata ke phela ke kopana le wena these days awa le last time ke kopane le wena kwa go fase kwa o no yona go drink wena ata go ka drink ena ne uthi phela senzani le ke kopane le wena kwa ke re mo fase wena hey yabona ngitshela mongathi maso wena uyankulela ke ngekwatisang uyankulela like ukwatela eng cause no ukwatela yini wakopana nami wena he bana ganti ko 8 ka ne retsang cause ke kopane le wena wa bile wa tla wa ntshella kho wakopana nami mina ngathela ikho ke mbothi sikopana hey bana ganti ra kopana ko 8 ibona emhlona manje hey wena ara kopana ko 8 sikisa kopana mina nawe how sikisa kopana nje nangilojela ngasakopana mina nawe hey bana mata re ko butse ga botsena the time re kopana kwa ko 8 ukopana nami le wena endoda uyabona mawusaqhubeka nalomsana letsang khani besenzani kuphi besenzani kuphi amane ethi besihleli la kanti amane ethi sahlangana saphuza yere ko bushishe like uklonwisha jwang ko ka drink re sa kopana endoda akaze ngikopane nawe mina ngaphuza udrink ngoba ngihlangane nawe lapha ngithi matsolo lo masenkopana le hlokwa thata wasiphanhla no wasiphanhla into ekhulumayo leyo into ekhulumayo leyo no wagana gore ne ke kopane le wena mo una le twin una le motho tshwanang le wena mo lokushini mo wena uyabona kahle amasonja akuhleli la atsena kae masonja uchelwa amasonja ikarapa igcwele la itsena kae masonja cause re kopane uthi ukopana nami ikarapa uyothi igcwele la khuluma yona manje uchelwa amasonja ke tla ka bolela sa ga boluna ke tla ka bolela sa ga boluna ya re tla thankana re tla kopana ka o butse kopane no bang kopana amadoda hamba la uchelwa amasonja